تسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ай, нилъеца бицана гӀадамал холел куцги, хабалалъан эхеде рахъунел куцги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги абула буго, гӀадамал къиямасеб къоялъ эхеде рахъунила, сур ккун хадусала, щиб жо гьабула дов хварав, добго куцалда вахъунила дов къиямасеб къоялъ. Ай, гӀаракъи кьун мехтун хванани, мехтарав чи эхеде вахъунила. Как балаго хванани, как балаго эхеде вахъунила. ХӀеж гьавулаго хванани, лаббайка бахъулаго, лаббайка бачунаго эхеде вахъунила. Ай, сундалъун инсан холев, гьеб къагӀидалда инсан эхеде вахъунила къиямасеб къоялъ. Хадуб сурпуйги бицана нилъеца. Ай, сур пузе вугила аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, загӀипаб хӀадис буго, нилъеца бицунеб жо кида пузе вугилан. Ай, сур пузе вугила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалда, рузман къоялъ рогьалил какдаса. Ай, рузман къоялъ рогьалил какдаса хадуб пузе буго сур гӀадамал эхеде рахъине. БичӀчӀана? Гьелцинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда абула буго, рузман къо бугила бищунго лъикӀал къоял. Гьелда жанив Адам авараг гьавунила, гьелда жанив Адам авараг ракьалдаги рещтӀанила. Ай, рузман къоялда жанив гӀемерал хиралъаби руго, рузман къо буго нилъер уммат цогияб умматалдасан хасги гьабун, нилъер умматалъе тӀураб къо буго рузман къо. Хадуб нилъеца абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, шафагӀатул гӀузмаги гьабун, хӀисаб-суал гьабиялде гӀадамал рачунин. Ай, гӀадамал хӀисаб-суал гьабиялде кинаб къагӀидаялда рачӀунин? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго, бецӀлъолила дуниял. Дуниял бецӀлъараб мехалъ гьаракь букӀунел, доб гьаркьида хадур унела гӀадамал. Гьеб мехалъ, хӀисаб-суал гьабизе мех щвараб мехалъ, малаикзабаца гӀадамал кьерада чӀезарула. Ай, очередала кьерала чӀезарула гӀадамал малаикзабаца. Дол кьералаги чӀезе гьарураб мехалъ, зоб бихъун бачӀуна. Зоб бихъун бачӀараб мехалъ, дораса рачӀуна малаикзаби Аллагьасул амруги. РещтӀуна дораса. Аллагьасул гӀаршги рещтӀуна дораса. ГӀарш баччун вукӀуна микьго малаик. Цо гӀарш баччулев малаикасул кӀодолъиялъул хӀакъалъулъги рехсон аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гӀиналъул гьаб бакӀалъан, шахӀматул узун абула гьаб бакӀалде. Гьале гьаб бакӀалъан, гьале гьанибе щвезегӀан, лапаталде щвезегӀан, 700 соналъ унеб манзил бугеб. ГӀарш баччулев малаикас. Чодай. Ай, гьединаб къагӀидала гьелги рещтӀараб мехалъ, байбихьула хӀисаб-суал гьабизе. ХӀисаб-суал гьабизеги ТӀадегӀанав Аллагьас доре рахъинарула киналниги гӀадамал, Адам аварагасдаса бахъараб, къиямасеб къо щвезегӀанги киналниги гӀадамалги, гьединго киналниги хӀайваналги. Ай, хӀайванал рахъинарулищ, рахъинарулищ, гьаруларилищ, кӀиго рагӀи буго гӀалимзабазул. Бергьараб, кьучӀаб рагӀи буго, къиямасеб къоялъ хӀайваналги эхеде рахъинарулел. Щай гуронани Аллагьас Къуръаналда абула буго: «Ва изал вухӀушу хӀуширатила». Ай, гьел хӀайваналги хӀашралде рачӀараб мехалъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисги буго, ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ цоцазе хӀакъ кьезе бугела, хӀатта лъардул гьечӀеб чахъу лъардул ругеб чахъугун багъдараб мехалъ, гьелъ гьелдасан рецӀелги босизе бугеб. Гьелцинги хӀайваналги рахъуна гьенире, хӀайваназулги цоцазе зулму гьабун хӀайванаца бугонани, гьеб цоцазул зулмуги бецӀизе гьабун, хӀайванал ракьалде сверизарун. Ай, алжаналде унраро, хӀайванал ракьалде сверизарун. ТӀамуна дова хӀайваназул иш. Хадур рукӀуна гӀадамал. ГӀадамазул цинги бищунго цебе хӀисаб-суал гьабулаго, гьикъизе бугеб суал буго, хӀисаб гьабиялъул суал какалъ. Какалъул хӀакъалъулъ гьикъулеб суал тӀубанани, гьелдасан инсанги ворчӀананани, байбихьизе буго хутӀарал суалал гьикъизе. Какдасан гьев ворчӀичӀонани, гьесда тӀокӀаб суалги гьикъоларо, гьев жужахӀалъув вуго. Гьелъ абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун цебе цӀехезе бугеб жо бугила как, гьелда ворчӀарав чи ворчӀанила, гьелда ворчӀичӀев чи ворчӀичӀила. Амма гӀадамазда гьоркьоб бугел хӀакъазул бищунго цебе цӀехезе бугеб хӀакъ буго чӀвай. Ай, инсан чӀвай, бидул хӀакъ, бищун цебе цӀехезе бугеб. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цоги хӀадисалда абулеб буго, инсан гьеб махӀшаралъул ракьалдасан кивениги унарила. Гьесда гьикъичӀого, гьес гӀолохъанлъи щиб гьабулаго рехьараб? Гьес жиндирго гӀумру щиб гьабулаго рехьараб? Гьес жиндиего Аллагьас кьураб боцӀи сундуе хвезе гьабураб? Гьес Аллагьас жиндиего кьураб гӀелму кинаб къагӀидалда хӀалтӀизабураб? Гьаб ункъаб жо цӀехечӀого, щивниги чи кивениги инечӀила абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. ХӀатта аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, къимат бугев чиясда гьикъизе бугела, гьеб дуе Аллагьас, жинц Аллагьас цӀехезе вугосда, гьеб дица дуе кьураб къиматалдалъун дуца щиб гьабураб? Ай, авторитет бугев чиясдасан спрос букӀине буго цӀикӀкӀун авторитет дагьасдасан. Бокьараб къагӀидалда букӀа досул авторитет. ГӀелмияб къагӀидалда букӀа, боцӀи букӀиналдалъун букӀа, бокьараб къагӀидалда бусурманав чиясул къимат бугонани гӀадамазда гьоркьоб, гьеб къимат букӀиналъулцин хӀисаб-суал букӀине буго гьев чиясул. Дуца щиб дила гьелда гьабун? Киса-кивегоги щун хӀисаб-суалги букӀине буго. Доб тӀухьдул кодое рачӀараб мехалъ дос абизе буго: «ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Гьаб тӀехьалъе щибила? ГьитӀинабги кигӀан гьитӀинаб бугонаниги, кӀудиябги кигӀан кӀудияб бугонаниги, гьаб тӀехьалда жаниб хъван бугеб. Ибну ГӀаббасица абулеб буго, гьитӀинабила абураб рагӀиялъул магӀна бугела, жиндирго диналъул вацасда или цониги издеваться гьавун гьимараб гьими. КӀудияб бугела абулеб буго цонигиясда тӀад велъанхъун гьаракьги гьабун велъараб велъи. Ай, гьелъулги букӀине буго хӀисаб-суал. Цониги жо хӀисаб-суалги гьабичӀого хутӀизеги гьечӀо. РагӀа-ракьанде щун кинабниги рахъалъан. Гьелцинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, Аллагьасде данде дагӀбадизе байбихьарав чи, гьев чи вукӀине вугила жиндие гӀазаб мустахӀикълъарав чи. Аллагьасде данде дагӀбадизе байбихьулев чи щивха? Аллагьасде данде дагӀбадизе байбихьулев чи вуго мунафикъги кафурчиги. Аллагьасде данде дагӀбадизе байбихьараб мехалъ гьезул кӀалалда печатги чӀван, гьезул лугбиги кӀалъазабизе буго. ХӀатта цо нухалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къосун вугеб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, велъанхъун. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула асхӀабзабазда: «Нужеца цӀехоларищ жинда дун щияв велъанхъулев вугин?» АсхӀабзабаца абула: «Щияв мун велъанхъулев вугин?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Дов мунафикъ, ялъунани дов кафурав чи, къиямасеб къоялъ Аллагьасда цеве чӀараб мехалъ, жиндиего бокьараб жо кӀалалъги абулеб мехалъ, дос абизе бугела Аллагьасда: Я БетӀергьан Аллагь, мун гьечӀищ дила гӀадилав, гӀадамазе зулму гьабуларев чи гьечӀищ дила мун?» Бугела абизе буго Аллагьас. Дос абизе буго цинги: «Дица гьабураб квешаб гӀамалалъул нугӀзал рачехъе». Гьебмехалъ Аллагьас абизе буго досда: «Дуе нугӀзал ругел». Гьебмехалъ дов валагьула, кванарисаги валагьула, квегӀисаги валагьула. Нахъеги валагьула, нугӀзал ратула досда, дов чиясда. Гьебмехалъ Аллагьас досул кӀалги, кӀалалда печатги чӀван, досул щибаб лагаялъ досие нугӀлъи гьабизабула. Кинабго лагаялъ нугӀлъи гьабураб мехалъ, дов чияс байбихьула жиндирго лугбуе нагӀана кьезе, нужее гӀоло букӀанила дица гьеб жо абун. Ай, доваса ворчӀизе гӀадамасе букӀунаро, ворчӀунги гӀадан кколаро. Кинабниги дуниялалда гьабунщинаб жо гьеб бакӀалда цебеги лъезе буго. ТӀадегӀанав Аллагьас щивав инсанги ахӀизе буго, досул цӀарги, досул инсул цӀарги абун. Эбелалъул цӀар буго. Досул цӀарги абизе буго, досул инсул цӀарги абизе буго. БичӀчӀана. Эбелалъул цӀар абизе гьечӀо. Эбелалъул цӀар абейила абураб жо гьеб буго уже евреяде унеб жо. Гьеб нилъер ругеб жо гуро. БичӀчӀана. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: ТӀадегӀанав Аллагьас муъминчи ахӀулела жиндего аскӀове. АскӀовеги ахӀун муъминчиясда абула: «Дуца пуланаб мунагь гьабичӀищ? Дуца пуланаб мунагь гьабичӀищ? Дуца пуланаб мунагь гьабичӀищ?» Дов муъминчиясги абулеб букӀана: «Гьабуна, гьабуна, гьабуна, гьабуна». Дов муъминчиясде ракӀалде ккола дун гьалаклъани. Рехсарал досул кинабги мунагь ракӀалде щвезарила. Жив гьалаклъанила ракӀалде ккола дос. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Гьел киналниги дица рорчулаан». Лъие гьедин гьабулеб? Жинцаго гьабураб мунагь гӀадамазда бицунарев чияс. Жинцаго гьабураб мунагь гӀадамазда бицарав чи гӀадамазда цевеги бицуна, дов суризеги гьавула. Амма гӀадамазда цебе бицунев гьечӀонани, Аллагьасде дов инсанги вокьананани, жинцаго гьабураб мунагьаздасан тавбу гьабулев инсан довги вугонани, гӀадамазда гьоркьоб парда вилълъун, дов чиясда хасги гьабун гьикъула дов, дов кинабниги мунагьазда мукӀурлъараб мехалъ, Аллагьас абула: «Дица гьеб чуранила», дол гӀадамазда дол мунагь рихьизеги толаро Аллагьас. Ай киналниги рахчун. Цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, муъминчи ахӀизеги ахӀун ТӀадегӀанав Аллагьас абула досда, ай киналниги дов муъминав чиясул гьитӀинаб мунагь рехсола Аллагьас. Дуца гьаб мунагьги гьабичӀищ, гьаб мунагьги гьабичӀищ, гьаб мунагьги гьабичӀищ? Дос абула: «Гьабуна, гьабуна, гьабуна». ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Гьел дур киналниги мунагьал дица лъикӀлъабилъун соризабуна». Гьебмехалъ дов муъминчиясда бихьула Аллагьас доба рехсечӀо досул кӀудияб мунагь. Гьебмехалъ дов муъминчияс абула: «Жиндир дора кӀудияб мунагь гьабуге». Ай гьелги чурайин абула. Гьебмехалъ довги алжаналъе. Ай гьединаб къагӀидалда киназулго хӀисаб-суал гьабураб мехалъ, хӀисаб-суалги гьабун лъугьараб мехалъ, гьебмехалъ рехула Аллагьас дозухъе тӀухьдул. Амма гьелда цебе нилъеда лъазе кколеб жо буго, щивав инсан Аллагьасде цеве вачуна кӀиявго малаикас. Ай, нилъер гьанив кванараб рахъалдаги, ухьараб рахъалдаги буго малаик. Ракъибги ГӀатид. Гьав кӀиявго малаикас вачуна гьав инсан Аллагьасде цеве. Цояс вачуна, цояс нугӀлъи гьабула. Гьединаб къагӀидалда щивав инсан Аллагьасда цеве вачуна, гьал малаикзабаца вачинеги вачуна. ХӀисаб-суал гьабураб мехалъ, Аллагьасда цереса муъминзаби она нуралъул коронаги лъун, гьумералдасан нурги гвангъизабун, Адам аварагасул лага дозиеги кьун. Ай, 33 метр. Дол гӀадамал нахъ руссун. Дол нахъ руссун вачӀине вихьараб мехалъ, долгун цадахъ дуниялалда рукӀунел дол гӀадамазде аскӀове уна. Дозде аскӀовеги ун, дозде абула, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие гьаб кинабниги жо кьунела, ТӀадегӀанав Аллагьас абунела, нужедаги баркайла, нужееги гьебго жо букӀине бугеб. Щай гуронани дол рукӀана цадахъ диналъул бицунел дуниялалда, гьелцинги ахираталдаги руго. Амма аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, цӀехола: Къиямасеб къоялъ гӀадамал гӀадамазда лъалареб бакӀ букӀунищ? Гьеб бакӀ, гьеб хӀадисалда нилъеда бичӀчӀана дол гӀадамазда цоцал лъаларо. ГӀаишатица гьикъула: гӀадамазда цоцал лъалареб бакӀ букӀунищила къиямасеб къоялъ? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, букӀунила лъабго бакӀ. ТӀоцебесеб хӀисаб-суал гьабулеб мехалъ, кӀиабилеб цӀадирабада гӀамал толеб мехалъ, лъабабилеб сираталде вахъана. Гьеб лъабабго бакӀалда гӀадамасда гӀадан ракӀалде щола. ХӀисаб-суалги гьабун, киналниги дол цӀадирабада лъолеб мехалъ, доба цоги бачӀунеб жо буго, Аллагьас абулеб буго, щивав хӀакъ бугев чиясе хӀакъ кьезе кколеб. Ай чӀужугӀадан йохолила абулеб буго ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица, щивав инсанас жинцаго إليك أنت صباحي مصفد في مسايا.